Bankada CNRT husu governu aselera prosesu lei sibernétika. Iha segunda ne'e, liuhusi reuniaun plenária, deputada sira husi bankada CNRT, Patrocínio Fernandes no Cedelizia Faria dos Santos, liuhusi sesaun intervensaun, husu ba governu atu aselera prosesu elaborasaun ba esbosu lei sibernétika, hodi lori ba Parlamentu atu halo diskusaun no aprovasaun ba lei ne'e. Deputadu sira hato'o kestaun ne'e ligadu ho ema deskoñesidu balun uza média sosiál hodi insulta líderes polítiku sira konforme sira-nia hakarak, inklui deputadu sira. Reprezentante povu sira-ne'e mós husu ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál atu halo identifikasaun ba ema deskoñesidu sira-ne'e hodi lori ba prosesu investigasaun. Transporte no Komunikasaun, hodi bele avansa lalais ho lei cybercrime, hodi lori mai Parlamentu ne'e para ita hodi aprova no hodi kombate hahalok sira-ne'e. Ami husu mós ba Sekretáriu de Estadu Komunikasaun Sosiál, atu bele iha kooperasaun ho provider sira, hanesan YouTube, Google, no mós média sosiál sira seluk, atu bele ba oin karik bele blokeia tiha buat sira ne'ebé mak fó sai la loos iha média sira. Ami mós husu ba PCIC, tanba dala barak kuandu ami halo karta ba PCIC, depois ami la rona resposta husi ida-ne'e, tanba ha'u mós halo ona karta ba PCIC, karik rona karik bele halo investigasaun, ka bele haree liuliu aktu sira-ne'e, para ita evita ba oin ema seluk labele sai tan vítima. Señór Vise-Ministru karik bele tau atensaun ba ida-ne'e para bele karik ita tau netik regras ruma atu orienta antes ke ita-nia sosiedade ne'e sai sosiedade ne'ebé totalmente degradadu husi ninia valores kulturais i sosiál sira. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo dehan, daudaun ne'e lei referidu iha hela prosesu elaborasaun husi ministériu sira, nune'e iha tempu besik sei lori ba Parlamentu hodi halo diskusaun. Relevante iha nona governu nian, hala'o hela konsulta públiku iha nivel ministeriál ninian, antes de aprezenta mai hanesan proposta de lei mai Konsellu Ministru, hodi hetan apresiasaun i aprovasaun, depois submete mai Parlamentu. Portantu, prosesu la'o hela ho konsiderasaun katak ho teknolojia informasaun ne'ebé avansadu, ho tendénsia uzu média sosiál hodi halo atakes pesoál, insultus i buat sira-ne'e hotu. Iha país sira avansadu, mezmu demokrasia, liberdade aas tebes garantidu, maibé ba privasidade, direitu ba privasidade, normas sosiedade ninian reguladu. Katak kualkér sé de'it maka komete iha aktu sira insulta, deskredita pesoál ou grupu, nia tenke iha sansaun. Ne'e la'ós ideia sira-ne'e la'ós ideia atu kontra ou antidemokrátiku, mas ideia sira ne'ebé ke boas prátikas iha país avansadu sira mós regulariza ida-ne'e. Prosesu lei sibernétika iha Timor-Leste inisiativa husi Governu Parlamentu Nasionál atu kria lei ida ne'ebé regula krime iha mundu dijitál, prevene atake, proteje dadus, tanba daudaun ne'e Timor-Leste iha hela dezenvolvimentu infraestrutura dijitál, maibé presiza seguransa atu prevene utilizasaun sala rede sosiál, krime hasoru Estadu no terrorizmu sibernétika ho objetivu atu proteje ema hotu iha ambiente dijitál. Luciano Amaral, GMN.